Хәажәкыра 12 рзы имҩаԥысыз алхрақәа раан 17 алхырҭа ҭыԥ хадақәа рҟынтәи Жәлар Реизарахь адепутатцәа алхын. Даҽа 17 алхырҭа ҭыԥ хадақәа рҟны хәажәкыра 26 рзы аҩбатәи атур мҩаԥгахоит. Алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан иажәақәа рыла, алхырҭа ҭыԥқәа зегьы еиқәшәоуп. Ҳара ҳганахьала аҭыԥ хадақәеи аҭыԥқәеи зегьы амаҭәашьарқәа рыла, адокументқәа рыла зегьы хиоуп. Иахьа аҭагылазаашьа шыҟоу ала, нас, асанитартә нормақәагьы ҳархылаԥшуеит, асабрадақәа, анапҭарԥақәа зегь рыла иҳархиеит ҳара ҳкомиссиа алахәылацәа зегьы убарҭ иахәҭоу рымазарц азыҳәан. Изхысҳәаауа, нас, ҳара консультациа ҳасаб алоума, даҽа зҵаарақәак анрымоу, ҳкандидатцәа атәылауаа рҭакқәа, рызҵаара рҭакқәа ҟаҳҵоит. Нас иахьа аҭыԥ хадақәа зегьы иахьеиқәшәоу рҿы иаҭахқәоу ҳархылаԥшуеит, џьара еиқәшәарак ыҟамзаргьы, урҭгьы арҽеира ҳаҿуп. Аҩбатәи атур аҿы аԥҟара ҿыц ҳәа акагьы ыҟаӡам, аиҳара зго диааиуеит. Бжьык ала диааиуазаргьы, нас иара диааиуеит ҳәа иԥхьаӡахоит. Нас аҳәара ҟасҵоит акандидатцәа рахь, ауааԥсыра рахь пату еиқәҵаны аԥҟарақәа еиламгакәа алхрақәа мҩаԥыргарц. Еиҭашәгәалаҳаршәоит асабша имҩаԥысраны иҟоу алхрақәа рҿы еицықәгылоу адепутатрахь акандидатцәа рсиа. Аҳабла ҿыц иҟоу актәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы иқәгылоуп Гәында Кәыҵниаԥҳаи Инар Гыцбеи, аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы Дмитри Ҳалбадеи Асҭамыр Герхелиеи, Ажәытә ҳабла иҟоу ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны Нарсоу Салаҟаиеи Хына Думааи, аԥшьбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы аҩбатәи атур ахь инеит Баҭал Аибеи Ерик Рыштуни, Рауль Лолуеи Дмитри Маршьани афбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны, абыжьбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны Амиран Какалиеи Рашида Аиԥҳаи, Леон Гәбази Наур Нарманиеи аабатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны, Гагратәи 13-тәи ақалақьтә алхырҭа ҭыԥ хадаҟны Риваз Бениеи Алхас Барцыци, Оҭҳаратәи 15-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы аҩбатәи атур ахь инеит Алмасхан Барцыци Бадрик Ԥлиеи, Ацытәи 20-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны Рустам Мархолиеи Алиса Гәлариаԥҳаи, Афон Ҿыцтәи 21-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны иқәгылоуп Натали Смырԥҳаи Ахра Ԥачлиеи, Фазлыбеи Аҩӡбеи Алмасхан Арӡынтәи Ешыратәи 22-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны иқәгылоуп, Гәыԥтәи 28-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны Димур Гогиеи Ҭенгиз Кагәбааи, Ҷлоутәи 29-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы Алмас Акабеи Асҭамыр Ҭарбеи, Очамчыратәи 32-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны иқәгылоуп Баҭал Џьапуеи Ешсоу Какалиеи, Тҟәарчалтәи 33-тәи актәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны Беслан Емырхәбеи Дамир Ӷәарзалиеи, Тҟәарчалтәи 34-тәи аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы Ҭемыр Тҟьебучааи Герман Качарааи, Гәдоуҭатәи 18-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҟны алхра ҿыцқәа мҩаԥгахоит лаҵара 14 рзы иқәгылаз акандидатцәа иахәҭаз абыжьқәа ахьырмоуз иахҟьаны. Лаура Қаԥшьԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.